Exercitia Latina, capitulum primum, lectio prima, exercitium unus. Italia in Europa est. Gallia in Europa est. Italia et Gallia in Europa sunt. Arabia in Europa non est. Arabia in Asia est. Syria quoque in Asia est. Syria et Arabia in Asia sunt. Hispania in Asia non est. Hispania et Gallia et Italia in Europa sunt. Exercitium duo. Italia in Europa est. Graecia quoque in Europa est. Italia et Graecia in Europa sunt. Est ne Arabia in Europa? Arabia in Europa non est. Ubi est Arabia? In Asia est Arabia. Arabia non est in Europa, sed in Asia. Germania non in Asia, sed in Europa est. Rhenus est in Germania. Rhenus fluius est. Exercitium 3. Ubi est Roma? Roma in Italia est. Ubi est Italia? Italia in Europa est. Est ne Graecia in Europa? Est. Graecia in Europa est. Ubi est Aegyptus? In Africa est Aegyptus. Est ne Hispania in Europa? Est. Hispania in Europa est. Est ne Syria in Europa? Non est. Syria in Europa non est, sed in Asia. Ubi est Syria? Syria in Asia est. Est ne Gallia in Asia? Non est. Gallia in Europa est. Ubi est Gallia? In Europa est Gallia. Est ne Germania in Europa? Est. Germania in Europa est. Exercitium unus. Italia in Europa est. Gallia in Europa est. Italia et Gallia in Europa sunt. Arabia in Europa non est. Arabia in Asia est. Syria quoque in Asia est. Syria et Arabia in Asia sunt. Hispania in Asia non est. Hispania et Gallia et Italia in Europa sunt. Exercitium duo. Italia in Europa est. Graecia quoque in Europa est. Italia et Graecia in Europa sunt. Est ne Arabia in Europa? Arabia in Europa
non est. Ubi est Arabia? In Asia est Arabia. Arabia non est in Europa, sed in Asia. Germania non in Asia, sed in Europa est. Rhenus est in Germania. Rhenus fluius est. Exercitium 3. Ubi est Roma? Roma in Italia est. Ubi est Italia? Italia in Europa est. Est ne Graecia in Europa? Est. Graecia in Europa est. Ubi est Aegyptus? In Africa est Aegyptus. Est ne Hispania in Europa? Est. Hispania in Europa est. Est ne Syria in Europa? Non est. Syria in Europa non est, sed in Asia. Ubi est Syria? Syria in Asia est. Est ne Gallia in Asia? Non est. Gallia in Europa est. Ubi est Gallia? In Europa est Gallia. Est ne Germania in Europa? Est. Germania in Europa est. Exercitia Latina, capitulum primum, lectio prima. Exercitium 1. Italia in Europa est. Gallia in Europa est. Italia et Gallia in Europa sunt. Arabia in Europa non est. Arabia in Asia est. Syria quoque in Asia est. Syria et Arabia in Asia sunt. Hispania in Asia non est. Hispania et Gallia et Italia in Europa sunt. Exercitium 2. Italia in Europa est. Graecia quoque in Europa est. Italia et Graecia in Europa sunt. Est ne Arabia in Europa? Arabia in Europa non est. Ubi est Arabia? In Asia est Arabia. Arabia non est in Europa, sed in Asia. Germania non in Asia, sed in Europa est. Rhenus est in Germania. Rhenus fluius est. Exercitium 3. Ubi est Roma? Roma in Italia est. Ubi est Italia? Italia in Europa est. Est ne Graecia in Europa? Est. Graecia in Europa est. Ubi est Aegyptus? In Africa est Aegyptus. Est ne Hispania in Europa? Est. Hispania in Europa est. Est ne Syria in Europa? Non est. Syria in Europa non est, sed in Asia.
Ubi est Syria? Syria in Asia est. Est ne Gallia in Asia? Non est. Gallia in Europa est. Ubi est Gallia? In Europa est Gallia. Est ne Germania in Europa? Est. Germania in Europa est.